Ittino ilo awa 3 rej kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Kōṇaan ukur eok. Ikōṇaan ukur eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ña ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Kōjro jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ña ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Amen. Eḷap aṃ tōl Jehovah Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōn tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷap, O Irooj. Im jeḷāḷọkjeṇ men ej kōjepel kōm jān kwe. Eḷap aṃ tōl Jehovah Irooj. Kwōn juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōn tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷap, O Irooj. Im jeḷāḷọkjeṇ men ej kōjepel kōm jān kwe. O aṃ jouj eḷapḷọk. O aṃ jouj eḷapḷọk. O aṃ jouj eḷapḷọk. O Irooj. O aṃ jouj eḷapḷọk. Ilbōkbōk im bōtōktōki. O aṃ jouj eḷapḷọk. O Irooj. Eḷap aṃ tiljek Irooj. Eḷap aṃ tiljek, O Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōn tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷap, O Irooj. Im jeḷāḷọkjeṇ men ej kōjepel kōm jān kwe. O aṃ jouj eḷapḷọk. O aṃ jouj eḷapḷọk. O aṃ jouj eḷapḷọk. O Irooj. O aṃ jouj eḷapḷọk. Ilbōkbōk im bōtōktōki. O aṃ jouj eḷapḷọk. O Irooj. kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jouj eḷapḷap. O aṃ jouj eḷapḷap. O aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. O aṃ jouj eḷapḷap. Ilbōbōk in bōtōktōki. O aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Ṃaan ñan aṃ kōṇaan. Ñan aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ. Naṃ bwe ña ij anemkwōj, o anemkwōj. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ. Naṃ bwe ña ij anemkwōj, o anemkwōj. Eṃōj aṃ jouj in jerọwiwi, roḷọk jān men ko an laḷ in, būruō aō ej lañle. Kwaar kotak ḷọk jān lōb eo laḷ in im likūt kwe iṃaan, būruō ej lañle, aō ej lañle. Aō ej lañle. Come on, jilkin ṃaan, ej kaanemkwōj eō. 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 Eṃōj aṃ jouj in jerọwiwi, roḷọk jān men ko an laḷ in, būruō aō ej lañle. Kwaar kotak ḷọk jān lōb eo laḷ in im likūt kwe iṃaan, būruō aō ej lañle, aō ej lañle. Aō ej lañle. Bar jet pād wōt, ej kaanemkwōj eō. O ej kaanemkwōj eō. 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 Ej kaanemkwōj, kaanemkwōj eō. O ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Eṃōj aṃ jouj in jerọwiwi, roḷọk jān men ko an laḷ in, būruō aō ej lañle. Kwaar kotak ḷọk jān lōb eo laḷ in im likūt kwe iṃaan, būruō aō ej lañle, aō ej lañle. Aō ej lañle. Aō ej lañle. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk ainikieṃ ilo aṃ kautiej Anij ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Irooj ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ kautiej Anij ilo raelepen rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. kaṃṃoolol eok Anij. Eṃōj aṃ anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko laḷ in, būruō ej jañ, ak ej lañlōñ, bar kotak lōñḷọk jān lōb eo laḷ in im likūt kwe iṃaan, būruō ej jañ, ak ej lañlōñ, ak ej lañlōñ, ak ej lañlōñ, ak ej lañlōñ. Tōḷọk eo ñan Jisōs. Kōtḷọk eo ñan Jisōs. Kōtḷọk eo ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Kōtḷọk eo ñan Jisōs. Kōtḷọk eo ñan Jisōs. Kōtḷọk eo ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Wūjlepḷọk, wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. O wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Ṃae ilo men otemjej, reilōñḷọk ñan e, reilōñḷọk ñan Jisōs. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen eñtaan ko an būruō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen lokjang ko an būruō. O reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Jisōs wōt emaroñ tōñḷọk ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Rilōñḷọk ñan Jisōs bwe en kōkāāl mour eo aō. Ejjeḷọk men en aorōk emaroñ kepaake, iban keidikḷọk jatdikdik e mour. Kwaiboojoj Ij eñjake im lo iọkwe eṃool, ijo būruō ij anem ko. Kwaiboojoj Ejjeḷọk men en aorōk emaroñ kepaake, iban keidikḷọk jatdikdik e mour. Kwaiboojoj Ij eñjake im lo iọkwe eṃool, ijo būruō ij anem ko. Kwaiboojoj Jen lōñ ṃaan. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak e būruō ejok kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Kwaiboojoj Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Leḷọk kile im kautiej Anij ilo jibboñōn rainin. Leḷọk ijo eṃṃan tata. Kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Kwaiboojoj Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aō bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aō. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aō bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aō bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. O eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aō bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aō. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen kile Jetōb Kwōjarjar ilo jibboñōn rainin. Aiboojoj eo aṃ Anij ej pād ijin. Aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. Ej tōllọk im bōk nebar. Jet ej pād ijin. Aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. Ij tōlḷọk im bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij. Bar juon ippān doon ñe aiboojoj. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Kōmij nōbar eok jibboñōn in Jetōb Kwōjarjar. Aiboojoj an Jema. Ñe eṃṃan in aṃ pād ijin. Ej kapooḷ eō. Bwe kōmin lewōj ijo eṃṃantata jān būruōm. Ij tōlḷọk im bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij. Bar juon ippān doon ñe aiboojoj. Ñe aiboojoj an Anij ej pād ijin. Come on, press in. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im nōbar e. Obrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Ej kapooḷ eō. Ij tōlḷọk im bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Emmanuel. Emmanuel. Ej Emmanuel. O Anij ippān. Ri-lọmọọr. Ri-lọmọọr eo an. Āt eo etan ej Emmanuel. O Anij ippān. Ri-lọmọọr eo an. Āt eo etan ej Emmanuel. Hallelujah. Ijaje wōt jet ear kobatok ilo raelepen rainin. Bwe elōñ lowaan ṃwiin ear kobatok ilo raelepen rainin im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōm. Kwōj aikuj jar, ña ikōṇaan invite eok ñan ijin iṃaan, kobatok ijin. Rikaki im kōrā in, rikaki rein rej pād ijin bwe ren door peier ioom. Elōñ ro rej kōṇaan ioon Anij wōnṃaantak, kobatok ijin iṃaan. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Hallelujah. Bwe Anij. Kwe Anij. Wōnṃaantak, jab kōjenolọk iien in. Kwōj aikuj jar, kwōj aikuj kemour. Ñe elōñ nañinmej ilo ānbwinnōm, jab jook kōn nañinmej eo aṃ, wōnṃaantak ñan ijin. Tok naan in kemour eo, bwe Irooj ear kemour. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Oh, Jisōs, koṃṃool. Letok aṃ naan in kemour eo, bwe Irooj ear kemour. You are my God. You are my God. Jesus. Ij jar kōn kemour eo aṃ. You are the Lord. Bwe kwōn uñūri jān ioon moñin ñan lọpiden neen aolep metak ko rej pād ilo ānbwin. Ij jar bwe kwōn bōkḷọk jāne ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. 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 You are my God, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Bar juon ippān doon. You are my God. Rūkaki Ribi, wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj jar kōn aolep rein rej aikuj kemour. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok. Ña ij jar im lewōj armej rein raar wōnṃaantak, rein ilowaan ṃwiin im ewōr nañinmej ippāer. Anij, kwōj Anij in kemour. Ejjeḷọk men epen ñan eok Anij kōn ri pidpid ko 39. Ña ij claim-i kemour eo aṃ Anij. Irooj Anij, kwōj lo nañinmej kein kōm ar deḷọñtok kaki Anij. Kwōj lo Anij, kwōj lo Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kemour armej rein aṃ. Kemour ro rej aikuj kemour ilo hospital ko kajjojo. Ilo Arkansas in Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn uñūr er im kemour er Anij ilo jibboñin rainin ak ālikin raelepen rainin. Rein ilowaan ṃwiin Irooj Anij, ña ij jar bar juon alen bwe kwōn kemour er ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake im jouj jen errā ippān doon im reilọk ñan Anij ilo raelepen rainin. Minister Bobo, wōnṃaanḷọk wōt im lead-i kōj jar. Come on, jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñin rainin. Koṃṃool kōn ke kōm ar kobatok. Anij Irooj, kwōj lo men in aikuj kein rej pād ilo būruōm. Lewōj armej in ilo right, armej in ilo left, Irooj Jisōs. Kake Irooj Anij, kwōj lo barāinwōt ro rej aikuj Irooj im rej tune in Irooj, kwe kwōḷap jān men otemjej. Kwōj ba jabdewōt men eo kōmij kajjitōk kake, kwōj ba men in kwōnaaj kōṃṃane. Lewōj aolep family kein ilo Northwest Irooj Anij. Jān dik ñan rūtto ilo rainin Irooj, kake Irooj. Ḷaptata ilo Kūrijṃōj in Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane im ededeḷọk aṃ roñjake jar kein am ilo am juon wōt. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ṃokta jān ad itoitak jān jikin ñan jikin, ña tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rūkaki ro ad ilo jibboñin in. Ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Ij ba ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Jouj jen koba ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn rūkaki rein aṃ kwaar kāālōt er. Lewōj Doctor Marako im Pastor Colin, Pastor Josh im family in an, ekoba rūkaki rein rej tōl kōm, Pastor Dan im Pastor Pete, Irooj Jisōs. Ilo aerro pād ilo Washington, Irooj, kōmij jar bwe kwōn surround im oror er ilo aerro naaj kwaḷọk ñan armej rein aṃ ilo rainin. Pād ippāer, Irooj Anij. Letok naan ko aṃ ilo būrueer ñan armej rein. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Ñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko, aō jipañ ej itok jān ia? Aō jipañ ej itok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ. Hallelujah. Im ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ, ba ñane, Merry, Merry Christmas. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin, ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ijin, en ba amen. Ekwe rainin jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok ilowaan ṃwiin im ro rej tune in ilo service in ilo raelepen rainin. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service in, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im aolepen eklejia kein an Kiiñ renaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ej kab ṃaan jañin aṃ itok im pād ilo service in. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke juon? Kaṃṃoolol Anij, ewōr juon, ebar wōr ke? Ebar wōr ke? Ewōr ruo, ebar wōr ke? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Jab mijak, jab jook. Ebajjeet? An ri-Ṃajeḷ eklejia in ejjab an ri-pālle. Amen. Hallelujah. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr jilu, emān, ḷalem. Praise God. Ebar wōr ke? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe elōñ adeañ ri-lotok, en ba amen. Ekwe, kwōj pād ilo online im ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ewōr jete ej keememej wōt karuwainene eo, en ba amen. Eo, jej maroñ ke karuwainene aolepen armej rein, include rein raar kobatok im aolep kajjojo family rein rej tune in barāinwōt. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Oh, come on. Kōjro maroñ in kōṃṃane ṃṃoḷọk jān joñan in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad reḷḷap, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobaḷọk rikaki rein rej tōl kōj. Rikaki, Pastor Dan im Pastor Pete im aolep rikaki rein. Ikōṇaan bōk iien in im kile kab kaṃṃoolol aolep, aolep family kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ reḷḷap im itok im ṃōttaṃ ilo service in ilo raelepen rainin. Amen. Hallelujah. Im jekōṇaan bar juon alen kile armej rein ṃōttad im raar itok jān likin. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan rein jān Clarksville, rikaki Ribi im aolepen ro raar itok ippān, jouj im jutak ijo kwōj pād ie. Aolep ro jān Clarksville, come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein jān Clarksville. Im barāinwōt rein jān Russellville, come on, jutak ijo kwōj pād ie. Aolep ro jān Russellville. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolepen ritōl rein, tikōn rein im armej rein raar bōktok ippāer. Im rein jān Rogers, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Rikaki Rodney im karejeran, erro maroñ ke jutak. Im rein jān Rogers, come on, ro jān Rogers. Leḷọk bwijin kabbokbok. Im ro jān Fayetteville, ijaje ewōr rikaki ro an Fayetteville, ak ewōr ke jān Fayetteville? Jutak wōt ijo kwōj pād ie. Praise God. Leḷọk bwijin kabbokbok. Im aolep ro jān Decatur, jutak ijo kwōj pād ie. Aolep ro jān Decatur. Decatur eruṃwij. Ak jān Siloam Spring. Ewōr ke jān Siloam Spring? Ewe jutak lik rikaki Reno men. Leḷọk bwijin kabbokbok. Im aolep ro jān Springdale, jutak ijo kwōj pād ie. Āinwōt juon ñe Springdale ejjab jutak bwe rej jook. Aolep reilọk kalimjek Springdale rein. Come on. Shame on you. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Bar juon alen, Merry Christmas ñan aolep family ilo raelepen rainin. Ekwe, jej itok bwe jen lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo Kiiñ. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's. Ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im weeñ. Eñin men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ilo Adeḷọñe 2025 jej kōṃṃane 21 raan ñan jitḷọk im jar ilo January 6 ñan 26 raan. Pojak ñan Revival Conference eṃṃan ej bōk jikin ilo Maui, January 17 ñan 19 raan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kajiṃwe eok wōt ilo raan ṇe jej jino jitḷọk ṇe jān 2 raan, aolep ro 2 raan. Jān 2 raan ñan 22. Ej iien eo aolepen eklejia kein an Kiiñ rej kōṃṃane jitḷọk eo aer. Im aolep jinoin iiō, eñin men eo eklejia kein rej kōṃṃane. Im ña tōmak ej juon men eo ejiṃwe. Ebajeet, kōnke jen jeḷā ta eo jen kōṃṃane, jen jeḷā karōk eo an Anij, plan eo an Anij ñan kōj, im baaṃle ko ad, jerbal ko ad, aolepen kōttōpar ko ad, jen joḷọk iien ñan jar. Ewōr jete ej errā en ba amen. Im eñin ej raan eo jān 2 raan in January ñan 22 raan. Im barāinwōt conference in ej kōṃṃan ilo January, im jabdewōt eo ej kōṇaan itok. Ekwe bōk wōt tukōt eo aṃ, im bōk wōt wa eo aṃ, im kōjro naaj ilọk ñan conference in. Jekōṇaan bōk elōñ ri tōl bwe jen lale ta eo ej bōk jikin ilo Maui. Im jab men in wōt, conference eo ad enaaj kōṃṃan ilo July, im jekōṇaan karoñ aolep eklejia ko an ri Ṃajeḷ. July ej kōṃṃan conference eo ad ilo Maui, ilo ia? Ilo Maui. Ña ikōṇaan bwe kwōn doore ilo calendar eo aṃ, ebajeet, kōnke kwōn jino aṃ finance ak karōk ak manage finance eo aṃ, im kōpooj finance eo aṃ. Juon in iien ñan aṃ bōktok family eo aṃ, ajri ro nejūṃ, itok im lale ta in ej bōk jikin im lo ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane. Eḷaptata aṃ itok im joḷọk aṃ iien ippān family eo aṃ ilo Hawaii. Amen. Im jekōṇaan karoñ kōjwōj, conference eo ad ej kōṃṃan ilo Maui ilo July. Im jelukkuun naaj kalikkar date eo, July ej kōṃṃan ilo Maui. Im jekōṇaan karoñ aolep, aolep baaṃle. Amen. Ewōr jete ej errā en ba amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko, jab meḷọkḷọk Sunday in ej itok, ejjeḷọk service ijin. Aolepen eklejia kein ilo Northwest, ijaje extension kein jān ijin, ak renaaj, jouj jenaaj kobaḷọk ippān rūkaki eo jemed ilo Enid im kōṃṃane Christmas eo ad ippān rūkaki eo ad. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. 29 raan ej ilo Sunday in ej itok. Im jouj jenaaj eṃṃakūt ilo Jādede im rọọltok ālikin wōt Sunday. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko, jekōṇaan karoñ aolep baaṃle bwe kein ej men ko jej kōṃṃani. Im bar juon alen, Merry Christmas ñan aolep baaṃle ko ilo rainin. Im rainin jej itok bwe jen ekkatine. Ewōr jete ri kat ilowaan ṃwiin en ba amen. Ewōr jete epojak in ekkat. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Amen. Kwōmaroñ in kajjitōk, o rūkaki, jej bōk daily seed ilo raan in Christmas, o ej juon men eo eṃṃan. Ebajeet, kōnke armej rej itok ñan lọmọọr kōn ta eo kōjro ej katōke. Ña iar kwaḷọk kōn bwebwenato kein jota ilo aṃ kar ilọk im lo armej rein rekāāl. Kwōjeḷā kōjro jab ilọk ilo trip kein, ak ilo arro pād ilo extension eo im ekkatine, armej rej itok im jeḷā kōn Jisōs ilo mour ko aer. Ej ke juon men in kaṃōṇōṇōik eok, ej ke juon men in kōketak eok, ebajeet ilo aṃ leḷọk armej rej itok ñan lọmọọr. Jon 3:16, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ. Ear ta? Come on, jipañ eō, ear ta? Ear letok Nejin ej make wōt ñan laḷ bwe en lọmọọren elōñ an armej rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Bwe jen maroñ in fulfill e vision in, 500 campus, 30,000 ri jar renaaj itok im jeḷā Anij ilo kajjojo iien, jej aikuj in plant seed. Aolep ren ba plant seed. Ak ekkatine. Amen. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Kalimjek armej rein rej itok jān Russellville. Kalimjek armej rein rej itok jān Clarksville. Kalimjek armej rein rej itok jān kajjojo extension kein. Wōn en kar tōpar er ñe kwaar jab katōk ine bwe ren itok ñan lọmọọr? Elōñ bwebwenato ko jemaroñ in bar kwaḷọk. Bwebwenato ko an eklejia in an kar jinoe. Ear ejjeḷọk kiiñ ilo Springdale in. Ak elōñ ro ilo Maui raar tōmak kōn ri Ṃajeḷ rein ilo Springdale in. Rainin ña ij juon iaer. Ebajeet, kōnke elōñ ro nukud im ro ṃōttad jān Maui raar tōmak im plant seed bwe juon raan enaaj lōñ King Chapel ilo Arkansas. Im jān ijin, ej jino an diwōjḷọk naan eo an Anij ñan kajjojo ilo Midwest, Southwest, East Coast, West Coast. Rainin armej rejeḷā kōn Jisōs. Kwō jab ketak kōn ta eo ij ba. Armej rejeḷā kōn Anij ilo mour ko aer. Ebajjeet? Kōn ta eo me kōjro ej kōṃṃane. Ejjab men in wōt, ak bwe jen maroñ in wōr jikin ad jar, ej kōn ta in me jej bar kōṃṃane. Jej plant seed. Rainin epojak enaaj jino project eo ilo Ṃajeḷ. Amen. Ebajjeet? Kōnke elōñ likao in Ṃajeḷ ro repojak in ekkat ilo rainin. Im rainin jej itok bwe jen ekkat. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, im ajri rein renaaj leto letak envelope. Ālikin wōt service ilo rainin jenaaj bōk Happy Birthday Jesus gift. Amen. Jilu offering jenaaj bōk ilo rainin. Hallelujah. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Come on. Ewōr ke bar ajri jān extension ko jet jipañ? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Kwōj pād ilo online im kwōj kōṇaan leḷọk ilo online, wāween leḷọk eñṇe ilo screen ṇe aṃ. Text to give im Pushpay. Hallelujah. Elōñ pā rej kajutak ijo, elōñ pā rej kajutak ijo, elōñ pā rej kajutak ijo? Lelōñḷọk peiṃ im kalikkar ñan ajri rein. Hallelujah. Ak kwō pojak kōn seed eo, kwō tōmak Anij kake? Ak ikōṇaan bwe kōjro en errā ippān doon. Jutak ijo kwōj pād ie. Ak ikōṇaan bwe kwōn kajjeḷọk peiṃ ñan north, south, east and west im claim e armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im barāinwōt elōñ area ko rej aikuj in dedeḷọk ilo building kein ad. Jen barāinwōt jar kake. Irooj, koṃṃool kōn seed in ilo am itok im katōke ilo raelepen rainin. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in ekkat ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan rein rej tune in barāinwōt. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im amen and amen. kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta. Ña ij riiti ruo eoon ko ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. 9 kab 10 eoon. Ej jet eoon ko emakijkij ad kakememej kōjwōj. Bajjek eñin ej kii eo ñan jeraaṃṃan. 9 eoon kab 10 ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ, iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Renaaj obrak im renaaj obrak im lutōkḷọk. Kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan. Eñin ej jeraaṃṃan. Ke kōjro ar itok ilo jinoin service in, men eo jinoin tata kōjro ar kōṃṃane ej kautiej Anij ilo ad leḷọk ijo eṃṃan tata ilo nōbar ko ad. Amen. Im kiiō kōjro ej itok bwe kōjro en kautiej Anij jān jeraaṃṃan ko ej kōjeraaṃṃan kwe im ña ilo kajjojo iien. Im lale ṃōk ta in ej ba ijin ilo an kwaḷọk ilo eoon kein ilo 9 ej ba kwōn kautiej. Kwōn kautiej Irooj. Ri-Ṃajeḷ ro an Anij, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Leen jikin kallib ko aṃ, meḷeḷein jeraaṃṃan ko aṃ. Kwōn kautiej Anij kaki. Ñe kōjro ban kautiej Anij innām kōjro ban jeraaṃṃan. Ñan bar ba, ñe kōjro ban kautiej Anij innām jeban jeraaṃṃan. Ak ñe jenaaj kautiej Anij, lale ṃōk ta in ej ba ijin ilo 10 eoon. Ej ba, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ, bank account eo aṃ, saving account eo aṃ, Zelle account eo aṃ, Cash App account eo aṃ, enaaj obrak im lutōkḷọk. Enaaj ita? Enaaj obrak. Im ejjab obrak wōt, ak enaaj lutōkḷọk. Eñin ej jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan eo Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej kautiej e ilo jeraaṃṃan ko aer. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, kwōn kautiej Irooj. Kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e. Kwō jab itok bwe kwōn leḷọk ñan juon. Kwōj itok bwe kwōn leḷọk ñan Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ. Kwōj itok bwe kwōn leḷọk ñan Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ. Ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn eoon in im wow. Eḷaññe inaaj kōṃṃane. Ij kajjitōk in make. Eḷaññe inaaj kōṃṃane. Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Nien wain ko aṃ renaaj obrak. Ruo kōttan an kōnono kōn obrak. Obrak nōṃba 1, obrak nōṃba 2 equal lutōkḷọk. Ewōr jete kōṇaan lutōkḷọk? Ewōr jete kōṇaan lutōkḷọk? Ñan bar ba, ewōr jete kōṇaan lutōkḷọk? Eñin ej kōṇaan eo an Anij. Kōṇaan eo an Anij bwe jen jab jerata. Kōṇaan eo an Anij bwe jen jeraaṃṃan. Kabōjrak arro kalimjek mentality in kōnke kōjro ej itok jān bok im ṇa, kōj baj ri jerata wōt. Rọọl ñan Ṃajeḷ. Amen. Ak kwōj ke kaṃṃoolol Anij bwe kwōj pād ilo juon jikin eo Anij ej kōjeraaṃṃan eok ie. Jāniji mentality in. Ebajjeet kōnke kwōn lo men ko reḷapḷọk im lo men ko reṃṃanḷọk Anij ej letok ñan kōjro. Amen. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Armej ro an Anij ilo raelepen rainin, eñin ej kiiō. Ewi kiiō kōjro ej lo ijin ej kautiej Anij. Ñe kwōnaaj juon eṃṃaan im juon kōrā in kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ, innām kwōnaaj jeraaṃṃan. Ak ñe kwōnaaj juon armej eo ej kọọte Anij im jab pokake Anij, kwōban jeraaṃṃan. Ejjeḷọk idadiki, kwōban jeraaṃṃan. Amen. Ewōr jete ej tōmak ilo men in en ba amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ijeḷā emaroñ in ebbōṇ eṇ ej lọjilñirro arro roñjake. Naan ko an Anij ejjab itok bwe en kōṃanṃan kōjro. Amen. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon ṃōttan 10. Men in joortak ko jet. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Āinwōt aō ba ālikin service rainin, jenaaj bōk happy birthday Jesus gift. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kwōj jiroñ kōm bwe eñin kiiō ej kautiej eok. Rainin kōmij itok bwe kōmin kautiej eok jān jeraaṃṃan ko kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā ko repojak in lewōj jān jeraaṃṃan ko aer. Rein rej tune in barāinwōt, kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad pojak in roñjake naan eo an Anij ilo Christmas in, ikōṇaan bwe kwōn kōjenolọk būruōṃ ñan Irooj. Jen joḷọk jidik iien im kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en uñūr kōj ijo jej pād ie. Hallelujah. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Ikōṇaan eñin eok, Jisōs, ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep jutak kab likūt bok, ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok, Jisōs, ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep jutak kab likūt bok, ikōṇaan eñin. Bar juon, ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok, Jisōs, ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep jutak kab likūt bok, ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak ainikiōṃ im nōbar e. Ikōṇaan eñin ñan eok. O jibboñ raelep jutak kab likūt bok, ikōṇaan eñin. Kūr ñan Jisōs, Jisōs. Jisōs, Jisōs, ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, Jisōs, Jisōs. Jisōs, Jisōs, ikōṇaan eñin. Aolep kōrā ippān doon, Jisōs. Come on, kōrā ro ilowaan ṃwiin, kotak ainikiōṃ im nōbar e. O Jisōs, koṃṃool. Ej pād ijin ñan uñūr eok. Ej pād ijin bwe en kōketak kōjro. Come on. Jisōs. Bar juon, aolep kōrā ro ilowaan ṃwiin, Jisōs. Woo! Jisōs. Oh, Jisōs, oh, Jisōs. Eṃṃaan im kōrā ippān doon, Jisōs. Hallelujah. Eñin āt eo jej aikuji. Eñin āt eo jej pojak in celebrate. Etan ej Jisōs. O ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs. Hallelujah, Jisōs. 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 Ikōṇaan eñin ñan eok. Glory. your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Oh, we glorify your name. We glorify your name. We glorify your name in all the earth. Bar juon, we glorify. Oh, we glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. Eṃṃan im kōrā ippān doon, we glorify. Glorify your name. Glorify. Glorify the earth. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Irooj, koṃṃool ilo aṃ pojak in roñjake naan in aṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwō pojak in jiroñ kōm ilo Christmas in. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōj kōṇaan bwe kōmin bōk jān naan kein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōṃṃan bwe Christmas in en juon Christmas eo ejenoḷọk ilo am jeḷā wōn eo kōmij itok bwe kōmin kautiej. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Pād ippaṃ, pād ippān armej rein. Kōṃṃan bwe naan in en itok ñan būruōm. Aolep rein raar kobatok im rein raar tune in im rej pād ilo online. Kōṃṃan bwe naan in en seal ilo būruōm ilo iien in. Ejjab kōn pojak ko wōt aṃ, ak ededeḷọk aṃ kōpooj būruōm ñan Christmas in. Ilo etan Jesus, im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kwō maroñ jijet ippān doon. Ñe ewōr ri tōl, jouj im kannetok jea kein ṃaan bwe armej rein ren maroñ lōñ jikier. Jouj im kannetok jea kein ṃaan. Ñe kwe ri tōl, kobatok ijin im kōṃṃan jikin ajri rein, kadeḷọñtok armej rein. Jejjab kōṇaan bwe ren ejjeḷọk jikier. Aer lōñ jikier ilo aer kobatok ippādeañ ilo Christmas in. Bar juon alen, Merry Christmas. Ikōṇaan bōk iien in ilo etan rikaki ro jined im jemed im kwaḷọk naan in kile in im kautiej in ñan aolep ilo Christmas in. Raelepen rainin iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ak ij itok wōt bwe in kōketak kōjro jān naan kein an Anij. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ilo rainin ej ba, Jesus ej men in letok eo ilo Christmas. Jesus ej men in letok eo ilo Christmas. Etke jej celebrate Christmas? Ak etke jej celebrate ilo raan in Christmas? Ak etke rainin ejenoḷọk jān raan ko jet? Kōnke en kalikkar joñan iọkwe eo an Anij ñan kōj ilo an kar letok Nejin āinwōt juon gift ñan kōjro bwe kōjro en lo jeraaṃṃan. Amen. Jon 3:16 ej lukkuun kalikkar ijin ej ba bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin ej make wōt ñan laḷ bwe jabdewōt eo ej tōmak ilo e en jab jako ak en mour indeeo. Amen. Imaroñ ke ij jino kōn kajjitōk in ñan kōjro ilo rainin. Ta eo Christmas ej katakin kōj kōn iọkwe eo an Anij? Ta eo Christmas ej katakin kōj kōn iọkwe eo an Anij? Christmas ej kalikkar iọkwe eo an Anij ñan laḷ rainin. Kwōnaaj lo an elōñ baaṃle eṃōj aer kōpooje er. Elōñ jepta ko raar kōppojak. Elōñ eklejia ko raar kōppojak. Ebajjeet? Kōnke Christmas ej juon raan eo ejenokonok. Ejjab kōnke ej juon ṃanit wōt, ak eñin ej wāween eo jej kile im kautieje. Amen. Men eo kein karuo, iọkwe eo an Anij ej foundation eo ilo Christmas eo ej kalikkar men in letok eo ej ilo nejin ej make wōt. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo rainin. Rom 5 im 8 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, ak Anij ear kwaḷọk dettan iọkwe eo an eḷap ñan kōj. Ñan wōn? Ñan kōj. Amen. Bwe ilo iien eo jaar jerọwiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Meḷeḷein, ilo Christmas in, iọkwe eo an Anij ear kokobaik kōj ilo nejin ej make wōt. Ilo nejin ej make wōt. Anij ear kokobaik kōj bwe jen maroñ in itok im celebrate raan in Christmas. Ilo wōn? Ilo Jisōs. Amen. Ej juon raan eo ejenokonok ñan kōjro. Ej juon raan eo me eṃōj ad likūt ilo calendar. Ej juon raan eo me aorōk, im ejjab aorōk wōt, ak ej juon raan eo eḷap eo me jej itok bwe jen witness e ilo rainin. Meḷeḷein Christmas in, ilo Christmas ej iọkwe eo an Anij. Ejjab men in wōt, ak ej barāinwōt kōnono kake ilo 1 Jon 4 jebta 9 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba wāween dein an Anij kar kwaḷọk iọkwe eo an ñan kōj, ear jilkintok nejin eo ej make wōt ñan laḷ. Amen. Bwe jen maroñ in mour kōn e. Ear itok im ḷotak ālikin mej, jerkakpeje. Rainin jej itok bwe jen kakeememej ḷotak eo an Jisōs. Amen. Aiseia ej barāinwōt kōnono kake ilo 9 jebta im 6 eoon ej ba eḷotak juon niñniñ ñan kōj. Ñan wōn? Ñan kwe im ña. Amen. Eḷotak juon niñniñ ñan kōj. Eṃōj letok juon nejid ḷadik im enaaj irooj im naaj ṇa etan Ri-pepe Emālōtlōt, Anij Ekajoor, Jemed Indeeo, Irooj in Aenōṃṃan. Men eo kein karuo, Christmas ej men in letok eo eḷaptata kab ilōñtata ilo Kraist Jisōs. Etke ij ba men in? Kōnke ear itok āinwōt juon gift ñan kōjro. Ḷotak eo an Jisōs, Nejin Anij, ear āinwōt juon gift. Ear āinwōt juon men in letok ñan laḷ bwe en bōktok lọmọọr, aolep ren ba lọmọọr. Bwe en bōktok lọmọọr ñan ro rej tōmak ilo e. Jejjab celebrate wōt ilo Christmas. Jejjab ṃōṇōṇō wōt ilo Christmas. Ak kwōjeḷā lọmọọr ej bōk jikin. Amen. Kajjitōk eo in. Ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Christmas in? Ña ikōṇaan bwe kwōn register e kajjitōk in ilo būruod. Ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Christmas in? Ewōr ke juon men eo kwaar kōjenoṇọke? Ewōr ke juon men eo kwaar kōpooje bwe kwōn itok im leḷọk ñan Jisōs ilo Christmas in? Ña iar kōnono kōn naan in ilo raan eo inne, ta eo kwōj bōrọro kake? Amen. Im rainin ta eo kwaar kōpooje bwe kwōn leḷọk ñan Jisōs ilo Christmas in? Christmas in ejjab iien wōt ṃōṇōṇō. Christmas in ejjab iien celebrate wōt. Christmas in ejjab iien kwaḷọk wōt pojak ko ad. Ak eḷapḷọk ej ilo an armej itok ñan lọmọọr. Amen. Ebajjeet kōnke ear itok im mej ioon debwāāl kōn kwe im ña. Ear itok āinwōt juon gift ñan laḷ. Amen. Ebajjeet kōnke ej ṃōttan wōt mission eo an Jisōs. Jen lale ṃōk ta in Paul ej ba ilo bok in Epesōs 2 jebta, 8 ñan 9 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba bwe kōn jouj an Anij koṃ ar bōk lọmọọr. Kōn ta? Kōn jouj an Anij. Kwōj pād ilo rainin. Kōn jouj an Anij kwōmaroñ in Christmas. Kōn jouj an Anij kwōmaroñ in lo kōrā eo ippaṃ. Kōn jouj an Anij kwōmaroñ in lo ḷeo ippaṃ. Kōn jouj an Anij kwōmaroñ in lo ajri ro nejiṃ. Kōn jouj an Anij ña ij itok ilo flight kein im lo baaṃle in aō. Ebajjeet? Kōn jouj an Anij. Lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin. Ilo Epesōs 2 jebta 8 kab 9 ej ba bwe kōn jouj an Anij koṃ ar bōk lọmọọr kōn ami tōmak. Aolep ren ba tōmak. Innām lọmọọr ej men in letok jān Anij. Ej men in letok jān wōn? Jān Anij. Amen. Meḷeḷein aolep iien lọmọọr ej bōk jikin. Ilo iien keemem ko lọmọọr ej peḷḷọk. Ilo iien mej ko lọmọọr ej peḷḷọk. Ilo raan in Christmas lọmọọr ej peḷḷọk ñan kajjojo. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, innām lọmọọr in ej men in letok jān Anij im jab jān jerbal ko ami. Aolep ro rej jañin bōk lọmọọr. Ña ij jab kaamijak eok. Ak eñin ej Christmas. Aolep ro rej jañin bōk lọmọọr, rej jañin tutu, rej jañin bōk Kraist bwe en aer lọmọọr. Ekwe imaroñ ke ba ñan eok im encourage eok ilo rainin. Rainin lọmọọr ej ñan kwe. Amen. Ta eo jaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Reiwōj ñan armej ṇe ilo rājet im bar ba ñan e, ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Bar juon, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Jet raṇ rej joke im ba, ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Come on, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Mejān ṃōṇōṇō ḷọk ñan e im ba ñan e. Amen. Kwaḷọk dekā in ñiim im ba ñan e, ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Jab mejān ṃōrō. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Merry Christmas ñan aolep family. Ijeḷā kwō jab ṃōṇōṇō ippa, ak eḷapḷọk an Anij ṃōṇōṇō ippaṃ. Hallelujah. Ta eo jaar kōpooje ñan Jisōs ilo Kūrijṃōj in? Ak ikōṇaan bwe kōjro en lale ilo Jon, 1 jebta im 14 eoon. Ej ba naan eo ear erom armej, ear mour ippād, kōm ar lo aiboojoj. Aolep ren ba aiboojoj. Im eobrak kōn jouj. Ruo men ko ikōṇaan bwe kōjro en ṃaak ijin, eobrak kōn jouj im ṃool. Eñin aiboojoj eo ear bōk kōn an make wōt Nejin Jemān. Amen. Hallelujah. 2 Korint 9 jebta im 15 eoon. Ej ba jen kaṃṃoolol Anij kōn men in letok eo an, eo eḷap jen maroñ in ba. Ilo Kūrijṃōj in, eñin men eo kōjro en kōṃṃane. Koṃṃool Irooj kōn men in letok in kwaar kōṃṃan bwe in mour rainin. Amen. Koṃṃool kōn men in letok in bwe imaroñ in lo jeraaṃṃan rainin. Koṃṃool kōn men in letok in kōnke imaroñ in pād ilo Amerika im lo jeraaṃṃan rainin. Koṃṃool kōn men in letok in bwe rainin imaroñ in pālele ippān ḷe, pālele ippān lie kōn ta in kwaar kōṃṃane. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō im ba amen? Lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, jen kaṃṃoolol Anij kōn men in letok eo an. Amen. Jeban celebrate wōt ilo Christmas in, ak eḷapḷọk ad naaj kaṃṃoolol. Amen. Jeban ṃōṇōṇō wōt ilo Christmas in, ak enaaj ḷapḷọk ad kaṃṃoolol. Jeban kwaḷọk wōt pojak ko ad ilo Christmas in, ak jenaaj kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ri jeraaṃṃan rainin kōn men in letok in an Anij ñan kōj? Ña in juon. Ña ij jeraaṃṃan ebajjeet kōn men in letok in an Anij ñan kōj. Men eo kein kajilu im āliktata, Christmas ej letok mour indeeo āinwōt juon men in kalliṃur ñan kōj. Christmas ej letok mour indeeo āinwōt juon kalliṃur ñan kōjro. Jen lale ṃōk ta in Rom ej ba, Paul ej ba ilo Rom 6 jebta im 23 eoon ej ba bwe joñan an Anij, joḷọk bōd, bwe wōṇāān jerọwiwi mej, ak men in letok an Anij ej mour indeeo. Aolep ren ba mour indeeo. Ilo ad juon wōt ippān Kraist Jisōs. Amen. Bwe wōṇāān jerọwiwi mej, ak men in letok an Anij ej mour indeeo. O ikōṇaan karoñ aolep ro raar kobatok. Ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe kōjro en ilọk ñan hell. Ilo Christmas in, ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe kōjro en ilọk ñan hell. Kōṇaan eo an Anij bwe kōjro en jolōt mour indeeo. Amen. Ta eo ij kajjioñ in ba ñan eok, armej ro ṃōtta? Ñe kwō jañin bōk men in letok in, rainin ej ñan kwe. Rainin ej ñan kwe. Āinwōt juon gift eo Anij ej kōjeraaṃṃan kōjro kake. Ebajjeet, Paul ej ba ijin bwe wōṇāān jerọwiwi mej, ak men in letok eo an Anij ej mour indeeo. Jon 10 im 28 eoon ej ba ijin, ij leḷọk ñan er mour indeeo im rejāmin mej, im ejjeḷọk eṇ emaroñ in bōk er jān eō. Ilo iien eo kwōj bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr, ejjeḷọk juon enaaj kōṃṃakūt eok jān promise eo an Anij. Ejjeḷọk juon enaaj bōk kōjro jān kalliṃur ko an Anij. Etke jej celebrate ilo Christmas in? Āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo Christmas in? Christmas ej kūrtok kōj bwe jen kwaḷọk kōn iọkwe eo an Anij. Amen. Christmas in ej bōktok kōjro bwe jen kwaḷọk iọkwe eo an Anij. Jen ita? Kwaḷọk iọkwe eo an Anij. Eñin unin ad kar kobatok ilo Christmas in, ej kōn iọkwe eo an Anij. Etke Russellville rein rej pād ijin? Etke Clarksville rein rej pād ijin? Kōn iọkwe eo an Anij. Im men eo āliktata, Christmas ej kūrtok kōj bwe jen kwaḷọk iọkwe eo an Anij. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ewōr ke juon men eo kwaar kōjenolọk ñan Jisōs ilo Christmas in? Amen. Ekwe, kwe wōt kwōjeḷā ta eo kwaar kōpooje ñan Jisōs ilo Christmas in. Kōṃṃan bwe Christmas in en jab pass by im kwōnaaj luuji gift in āinwōt juon men in letok ñan kōjro. Ak kōṃṃan bwe Christmas in en iien eo ej kaalikkar iọkwe eo an Anij ñan kwe im ña. Amen. En jab juon Christmas in celebrate wōt, ak en juon Christmas eo jejeḷā kile Anij ṃoktata. jejeḷā kile Jisōs bwe en ṃoktata. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Christmas ej kūrtok kōj bwe jen kwaḷọk yokwe eo an Anij ñan kōjwōj. Okay? Merry, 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 merry Christmas im Happy New Year. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs im jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm ar roñjake ilo rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn Christmas in bwe ejjab juon iien ṃōṇōṇō wōt, ak ej juon iien aṃ kalikkar yokwe eo aṃ ñan kōm. Seal e naan in ilo būruōm im kōṃṃan bwe kōmin mour kake ilo raan kein reiiet. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Kōn bōtōktōk eo aolep bōd ko aō reṃōj aer jako. Bōtōktōk eo imaroñ in juon ri-anemkwōj. Bōtōktōk eo imaroñ jolōt mour in reiiō. Kōn bōtōktōk eo, bōtōktōk eo imaroñ in lo aenōṃṃan. Kōn bōtōktōk eo aolep bōd ko aō eṃōj aer jako. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Imaroñ in juon ri-anemkwōj. Bōtōktōk eo imaroñ jolōt mour in reiiō. Kōn bōtōktōk eo, bōtōktōk eo imaroñ in lo aenōṃṃan. Hallelujah. Ij jab kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk iien in. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Ijeḷā kwaar roñjake naan eo an Anij ilo rainin. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Ak kwō jañin itok ñan Jisōs. Maroñ ke jiroñ eok im encourage eok bwe rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Baibōḷ make ej jiroñ kōj bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruōṃ. Ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20. Ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jān iien eo kwōjeraar ḷotak ñan rainin, Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Āinwōt Christmas, āinwōt rainin ej Christmas, kwō kōṇaan kōjenolọk men in leḷọk eo aṃ ñan Irooj. Ej ilo aṃ leḷọk mour eo aṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, ak kwō jañin leḷọk būruōṃ ñan Irooj. Ñe kwe in, ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Im ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok im jar ippaṃ ilo raelepen rainin. Ñe kwe in, ilo ad naaj wōnṃaanḷọk wōt worship, ña ikōṇaan bwe kwōn itok jān ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan e. Kōṇaan leḷọk āinwōt juon gift ñan Jisōs ilo Christmas in. Come on, wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Hallelujah. Wōnṃaantak, ewōr ke juon, wōnṃaantak. Jab mijak, wōnṃaantak. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Itok ñan laḷ in jān ijo ilañ bwe en kwaḷọk iọkwe eo an ñan kōm. Ṃool. Ebar ke wōr kōṇaan kobatok ippān sister in? Wōnṃaantak. Jab kōjenono iien in. Wōnṃaantak, ewōr ke juon kōṇaan kobatok ippān sister in? Hallelujah. Koṃṃool kōn niñniñ Jisōs. O koṃṃool, koṃṃool Anij kōn nejin make. Ewōr ke kōṇaan kobatok ippān rein ijin ṃaan? Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Kōṇaan leḷọk āinwōt juon gift ñan Jisōs ilo Christmas in. Come on, wōnṃaantak. O koṃṃool. Wōnṃaantak. Ij kōttar eok, ij kōttar eok, wōnṃaantak. Anij kōn nejin make. Jisōs nejin. Kōrā in rikaki ro, wōnṃaantak im jar ippān sister in. Come on. Koṃṃool kōn niñniñ Jisōs. Koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Kōṇaan kobatok ippān rein, wōnṃaantak, come on, wōnṃaantak. Ilap ijin aṃ. Rainin ej ñan kwe. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. O, koṃṃool Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn niñniñ Jisōs. O Jisōs ear ḷotak jab ilo. Wōnṃaantak, ej peḷḷọk wōt ijin ñan jabdewōt. Wōnṃaantak. Ilo juon men. Hallelujah. Ej men in letok eo eṃōj kūr bōk im ej ñan aolep ri laḷ. Jisōs ear ḷotak jab ilo iṃōn ak ilo juon men. Ej men in letok eo eṃōj kūr bōk im ej ñan aolep ri laḷ. Ij kōttar eok, wōnṃaantak. Koṃṃool, koṃṃool Anij kōn nejin make. Jisōs nejin jitōnbōro. Koṃṃool kōn niñniñ Jisōs. Āliktata ebar wōr ke kōṇaan kobatok? Kōjro jab jeḷā ta eo enaaj bōk jikin ālikin iien in. Ak eñin men eo kōjro kōṇaan kōpooje, kōpooj kōjro. Kwōj ke ṃōk in lowaan tebōḷ ikkure kake eok, ikkure kōn family eo aṃ? Kwōj ke ṃōk in lowaan tebōḷ ikkure kōn family eo aṃ? Come on. Rainin ej ñan kwe. Ña ij jab kūrtok eok bwe kwōn ukeḷọk ijin im erom member in King. Ak ñan kōpooj eok ñan itok eo an Jisōs. Ñe kwe in āliktata, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Enough is enough. Rainin ej raan in lọmọọr. Itok ñan Jisōs. Itok āinwōt juon gift eo kwaar kōjenono ñan Irooj ilo rainin. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Āliktata, wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Ewōr ke juon? Āliktata. Bōlen kwaar ri-Kristian im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Anij ej iọkwe eok. Anij ej iọkwe eok. Anij ej iọkwe eok. O Jisōs, koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. Ekwe ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein, include rein ijin ṃaan. Jouj im anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool. Jisōs. Shobaratete. Likūt kōjeraaṃṃan in ioer. Aolep men ko repen renaaj iooni, Anij, kwōnaaj letok kajoor. Kwōnaaj letok kajoor. Koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Koṃṃool. Kōnke ej kaalikkar iọkwe eo aṃ ñan kōm. Ilo etan Jisōs, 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 ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Koṃiro ṃool. Jenaaj bar kōrọọltok koṃro ālikin iien in. Hallelujah. Rainin, jenaaj lale video eo an rikaki in jemed. Im jouj im lale video in. Aloha. It's a joy for me as your global senior pastor to be with you at this moment. I'm so sorry that I've not been able to travel throughout our extensions. I do that every year and have done it for many, many years during Christmas time. In fact, my wife and I would go to a city, be there for one night, have a banquet, fly out the next day, and do that every night for about 3 weeks. But the rest of the pastoral team had mercy on me, and they said, "Look, after this heart surgery, maybe it wouldn't be wise to do that." And so I appreciate so much, but I do miss you. And so I felt like I could share a little bit with you about Christmas and maybe some things that mean so much to me. We're all familiar with the passages in Luke and Matthew about the birth of Jesus. Powerful passages, they're wonderful. I've preached from them many, many times. But I want to share a word about Christmas from the Apostle Paul. You say, "Well, Pastor, you mean there's a Christmas story from the Apostle Paul?" Yes, there is. And it's interesting because it's found in Galatians chapter 4, verse 4 and 5 and 6. Let me read it to you. But when the fullness of time had come, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons. And because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son into our hearts, crying out, "Abba, Father." Therefore you are no longer a slave, but a son, and if a son, then an heir of God through Christ. Wow. Profound. It's in this passage of Scripture we see a picture of God that has really impacted me, and it even impacts my prayer life. You see, God is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the God who has all time in his hands. Literally, from the beginning of time, he was speaking a word that a Redeemer would come. He said it to Eve after her sin, and spoke it to the serpent, and spoke it to all of us in that conversation he had with the serpent, that from Eve would come one who would bruise Satan's head. Wow. And then you see the incredible picture of God relating to Abraham, Isaac, and Jacob, and being their God on a personal basis, that through them, God's blessing would fill the world. And then, of course, we see the incredible picture of deliverance from Egypt. How tremendous that was. In fact, the final plague was when the death angel passed over Egypt. And if the blood of the lamb was not on the doorposts, the firstborn would die. It was a picture that God's own firstborn would be that lamb that would cover us, protect us, deliver us from evil, and deliver us from eternal death. Wow. And then you have the marvelous prophets prophesying. You have the pictures of David sharing, even as though he was at the foot of the cross. You have prophets like Isaiah and others who talk about this Messiah who would come, who would deliver us from sin, and he would be one who would be fully God and fully man. Well, the Apostle Paul saw it clearly that Christmas is a time by which we rejoice in the fact that God is present. He's a covenant God. He's a God that cares for you and he cares for me, so much so that he would come into our world. At the fullness of time, he would come. I've oftentimes wondered what that actually meant, in the fullness of time. I'm a student of history, as many of you know, did a master's degree at USC in it. And one of the amazing things about when Jesus was born, he was born at the time which was called the Pax Romana. It was the Roman peace. The empire had put at peace much of the world. They had created roads that you could travel on, and the gospel could be spread quickly. And even at that time, there was an anticipation of one who would come, who would deliver them. In fact, when the first emperor, the first real emperor, Augustus Caesar, became the emperor, he took the title Savior and Lord because there was a legend that there would be one who would be born in the area of Judah that would be Savior and Lord. So to preempt any king from coming that would rule the world, he took those titles. And sure, as you know, when you read the Gospel of Matthew, the wise men came to worship that king, the King of the Jews, the King of all kings. Wow. Yes, he was born at a particular time. But what it does say to us is that God is at work in and through our world, whether we even know it or not. Even in the darkest moments, he is there. And when we celebrate Christmas together, we're celebrating the wonder of a God who loved us and came into covenant with us, that we would become a people that would love him and serve him. Christmas is more than simply receiving gifts. It is literally a time when we recognize that the greatest gift for all humanity was given to us by God the Father, his own Son. And he came to set us free from the bondages we live in and to give us eternal life. This Christmas season, my hope for you is to be encouraged. You can trust God. He is the Alpha and Omega. And even if you don't understand what's going on, you can trust him. He can turn it for good. Oh, I think of all the Christmases I've had, and I've enjoyed those times with my kids. We'd crawl under the Christmas tree together, and I'd tell a Bible story, and we would spend time together. Now they're grown, and they have kids of their own, and I'm a great grandpa now. But I realize that all through my life, God was at work. He's held me in his hands. He wants to do the same for you. And if you don't know him, please, please let him come into your life tonight. Let him come into your life at this Christmas season. He said, "Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in, sup with him and he with me." Let this Christmas be a time where we allow the God who created all things, created time, who's above time and still working in time, to begin to work in our lives to fulfill His purposes. He'll give us revelation of what we need to do. And if we'll obey Him, oh my, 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 what an exciting life we'll have. I'm a testimony of what God has done. And you can be that too, to your family, to your friends, to the people you work with. Let's all together be sure to greet one another with a Merry Christmas and realize what it really means. It means the God who made all things chose this time to come into our world to give us joy, and joy unspeakable and full of glory. Let me pray for you. God, I thank you. I thank you for what you're doing through King's and all the extensions. I thank you that you have allowed us to be family together. Even over these 44 years, as I've had the privilege of being the global senior pastor, I'm so thankful that no matter where we are, you're with us. You've come to make covenant with us. You've come into our world. And Lord, I'm just asking that during this Christmas season, you would reveal yourself in a special way to everyone under the sound of my voice. May they feel your presence. May they be filled with joy. May the relationships in their family be healed. May you prosper and bless them. And Lord, may we put our trust in you, for you're the God who is the Alpha and Omega, the beginning and the end. All time is in your hands, and we can trust you. Let us obey you in every area of our lives. Let us fulfill your will and purpose, that your name will be glorified. And we ask these things in the mighty name of your Son, Jesus, our Redeemer. Amen and amen. God bless you. Have a marvelous Ekwe, rainin jenaaj bōk Happy Birthday Jesus gift. Kwe, kwōj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo ālikin ḷọk raelepen rainin. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Happy Birthday Jesus gift. Hallelujah. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kaalikkar ñan ajri rein. Hallelujah. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ? Ekwe, jutak ijo kwōj pād ie ilo ad wōj itok ñan jeṃḷọkin iien in. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij jar im lewōj naan in kōm ar roñjake bwe kwōn seal e ilo būruōm im kōmin mour kake. Ij lewōj aolep rein repojak in lewōj ilo birthday in. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan aolep family kein raar itok ilo Christmas in. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kajjojo. Aolep rein raar itok im rein rej tune in. Kōjeraaṃṃan er. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in epojak bwe en bōk jikin ilo mour kein am. Kōjeraaṃṃan ṃōñā kab dān. Kōjeraaṃṃan aolep pojak kein kōm ar pojak ilo rainin. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm kiiō im iien ko rej itok. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en kalbubu ioon kajjojo family. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, Well, Merry Christmas. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan. Wōnṃaanḷọk wōt im bōktok gift eo aṃ ñan ijin ṃaan. Im aolep ro me raar ukeḷọk, wōnṃaantok ñan ijin ṃaan. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe elōñ an armej raar itok ñan lọmọọr, en ba amen. Wōnṃaantak ri-ukeḷọk ro. Ewōr ke ri-tōl emaroñ in bōk ṃaantak rein raar ukeḷọk? Hallelujah. Wōnṃaantak, jouj im wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijo.